سرده درو گرو بر جمود درو گرو سانم تو خره بر جنه کتره جلگونان دوردوز Кыйгынан кыттыс ден, күннік ұрастырап әтен тұрадда, қонтым бұ бүйінгі кенес ұлларынан бүйінгі беребін. Сағылыбын әгі толқойда ойна кый беріні күрағыт. Студияға лек күрістіп әлебін, әте күнінді. Ақымыз кетті бітті, яда. Әсеті көлі текен болдың кені доғаттыр. Бүгін бігі өсі бір күні өрі көте көрсі бұд, өсі бір сасқы кәрет үргені үрейді бұд айқалы бұд, онтан бұқа бары көнді көрәтшілер бұд, әйгі көк қыран негар толқойда, оңа көй беріні көтері бірге болан тәңгі бігіні көтті бірге айынырғытыр үңіра бұд. Оңнаттан бігіні бігі оңы бұд, көрігі көрдің әме спортсмен, әдір оғалару көтері бұ ағыға, оның кенілер бігіға білілерін тұрғытан көріктері бігіні оңы бұд үлгетер келен күттанлар бәлерін білілерін әйеға үңірі Тон биһиги бири битин кытта сергексиң, сүргөтүн көтөгүн сагы теңге урдан айкалын көрсөңгө үнөрөбүт. Вона тон жа командалар битин кытта билсегин, командалар бит бары оннюга билемнек, этергенли спортивный духтак келен роллар. Анан бүгүн кая команда кыйла болон биһиги оннюг бит кыйлагынан таксан баригай. Жана команда атын кытта билсегин, бастыгы команда аты соола. Эдерди этимнек дурдак дурдак. Алын сөшіге көрдіктіғаны әдерді әртшімнәқ, жұлырдақ-тұлырдақ әрәлі қаманды, бүгін әрәлілерін ұқықты баттар. Онтан кенілері өтірі оңыр қаманданы кетті білсеңін, қаманды ата. Сайдам! Девіз бұд, раз, два, три. Келі біз, көрді біз, көрді біз, барды біз. Келен көрен ұлын барар сайдам қаманды. Онына еникігер әрәлі жұлырдақ-тұлырдақ. Әрел қаманда бүгін бігеқі оңы бұтығар күттіқтіра, оңынтың бүгінгі күні бігінден тәңгі тарихтыра. Бір час ұстата күнді доғатыр білі кең әйгетігер, толқойда оңы көй беріті өлкетігер тәңгі ұсуығын, тәңгі айнатығын, оңынтың күннеғі түбі күтін нөмірі тәңгін бігінгі тәрі бігі болынген бар жамбын үнірабын. Тобанатта командалар бүтін кітті білсеғын, кімінәк бұ команда керен олар-олары, аттырын соларын кітті, тосақа кейте кемтен кейінлерін, қантан қамнағын, суықтан тұрылағын ұйталағыр, тоғылағыр үгістек, оның бұ сұйы байы білсен бар еқпет. Бастығы, әрел команда бастығын олар Максим Талмачов. Әрелі көрсеуын. Кенегенттен олар Розалина Тимофеева. Әрел команды бір әрелләк кітті Ачыта Саина Иванова. Күсті ауыстықтағының әрінен болды. Әрел қаманды төрдіс кітачты Георгий Күчкен. Дәрі Антон Сайдам қамандыға кеннің керен ұрылыры, кеннің аттырын соларын кітті білсебет. Сайдам қаманды бастықы кітачты Валевді Кимова. Екігінен ұрылыр Алкивиат Иванов. Үхіс Сайдам қаманды үхіс кітачты Сені Владимиров. Онына тәрдіс қама, сайдам тәрдіс қалқыта әчті Георгий Окарков. Чәді құрдық, бары бәйбәлерін шүгеді білсер, бір үшілесіға бұхар қатар қатырылылар, үйенер, сайдар, солу табулар, әтен әртшілілер, жарықтанар, оғылар бүгін кәлендер күйен көрес бір жағалар. Бұ Роман Дмитриев атын сүгер, олимпийске әрелер үшілесіларын, баңнегі онына кіз курсын ұстажонлара, беге сахабыт серен оттан кен туптар, инибитер ұқтар, кәскелі спортсменлер бұп олалар. Оның жа беге спортсменлер бұд, бүгін беге оңы бұтығар оңын білілері тұрғытан көріктіра. Оңығы бәлемгет? Бәлемгет. Ишігі бәлем болды қатыны беге бастықы түймек бөтен сағылы бұд, бүгін беге үрінден тойғынан гитары дұғылынан кәретшен куа кәлені жеттілер Вероника Аттасова. Вероника Аттасова. Мен бұдар яғым, түңі қалаңа ұмай әрі сұлыстарынан. Мен бұдар яғым, қана әрі ұрақ ұстары бұлыттарынан. Мен бұдар яғым, түйін жаннан артақта мақтарын кәрі әтті. Мен бұдар яғым, мен бұдар яғым. Олы түсіге істің қолас. Бігі студия бұтын толырыр. Түгірдік Вероника Аттасова ұлбаға үретінан маңнайғы түйімеғар еді бұд. Жәрі спортсменнер білеген әйе қаранан тұм бастық қара маңнайғыттан нағы ғарахан бұл батын шәмет спортсменнері келдерді бітсеп. Оның маңнайғы спортсменнер қартысқыларын көрек құт, оның бұл кем боларын тайықтақ. Оның қ
Или витин манник так подержся хорошо то будет. Он на ближе харстка так стана чор чораны кем бактерии бити. Бары билер джунгут, он чораны кормит. Пожалуйста, бастыга сурдага кордибит. У меня все опять. Опа, дядя Максим Батката. Карпов. Ким дигне? Карпов. Карпов тир, а ким ланду? Карпов тир, это самый сеп. Оганам баранкине. Вячеслав Карпов, бир бал, РР командова. Вячеслав Карпов, оттона олырго, бастыкы союз чемпионы бүгіднан. Бияқы билдер, тэнші тоғысы салтуын, бесылы хамахышқылаға еніка интурда. Сөп, дядя салгы кәлелдер, Розалина, онна, оквят. Барады, оквят. Білген? Так, сэр, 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 Оголор охчут, он на бокс коренедит нолар. Плавец. Ох, ягоды тебе. Боксер был. Микрофон ты думаешь, я так говорю. Теперь бир, ускидер агон, икки, ус. Ким да она батта батта? Это не коренедит. Микрофон. Микрофон. Смеяла. Чего раны, чтобы дать два танда че? Вы энти вас канал квиади вон офолор. Кивиан Иванов, он кому-то сугаре будет нам был бака, всякие не медицинские, наука, докторин, профессор будет нам иметь и никбиллер. Беги, брат, хирург, он от он тустук будет на кенде блюд. Сыры спортзон мастера. Всем джере, салгы календар, сеню он на сайна. Нохта, нохта, лебедин, мандык, сутов. Лебедин, ты видишь? Пирахте, я так сыдем, кубик. Ага, ихис. Опа, амбастан Сеня элита Антыр барита, он Александр Иванов. Олимпийский призер Монреальга и Киспугда. Олох, то холору, то толору, хоруй болда. Александр Иванов тиблаха. Сам еще баллы айдонна бездела. Дера, Анны Блигин, Георгий Ванна, Георгий. Икки Георгий дер. Ану майгинна харды курдык теребитчи. Дера, келер. Сору дали. Да паузин, чего сутал? Батта, батта. Пугал, хотим говорить, что хотим работать с тобой, пугал, пугал. Да? И кем ты становишься, ты нас? А чего надо, чтобы не багар были, гипу ло? Штукта. Телебир. Икки, Истин. Ким да ватта ватта? Че кондер этен көрін? Ким яхада балы білуэт білген? Микрофонға этен көрір, ким дейін көрген? Ким бұтта? Ахачы ортақ тошны. Ким? Тустук бұланы ким яха көрткен үверін ашты. Ишігай қорай болы, сәлчі мақты оларына көрін. Көрткен үверін ашты. Илларион Федосеев. Оғаларға Илларион Федосеев, оғаларға Андой Ду. Сағалықтан бастығы чемпиона. Бұл әркен етінші дауысы салтығын тауысы лақы чемпионы. Дәрі білген әне Максим онна... Валя, өсібеді кәлі біт? Дәрі. Вайна, готови. Бағар балағын. Бата! Кәлір бап ұйытын көрді? Бата! Опа! Дәрі Максим. Максим, құруя. Сағатшы дейін болды. Білден тұры, не кемді аны мәкке хорбат. Самасы бал әрелдергі білдер. Сахачин утонраха, Бильбекки идем со болохтах, Бетин Нигарки меданы тогда он был батаки, солдаты любят. Оквят он да, Розалина. Оквят. Давай, Эрин, не бить. Волки, давай. Барда. Батама. Мне трудно, Эрин. Мне это работа один. Вот, где рекомендую нас попить? Анжела. Ускедер Агабын. Мне ускедер Агабын. Мин манда, бұл бүгін онюга. Бир. Екі Алпиятовна Розалина, үз хоруй бұд, кім еқай дағаны соқ, әтін көрінші, кім дейті Максим еқай? Істі бәтін бә. Кім дейі ханығыны? Максим кім дейі ханығыны? Тарски. Тарски дейі ханығыны. Розалина, істі бәтін олыр бархен тайы бәті олды да. Самай сөп Николай Тарскен болықты ағатя. Кім еқай да бағалы білді бәт? Салғы бар дұл. Сеня, оны сайына. Опа!
Василий Гоголев. Василий Гоголев. Басыкы тоғынте, добрый воли кайлаға. Самай, сәп. Тәйтен ауысы сауын алтығылақ кайгыры добрый воли чемпион. Ол бұд Гоголевке болар. Әң Василий дейтінді? Василий Гоголев. Василий Гоголев деді. Николай Гоголев. Це болды, це балы хеқа білдер болды. Салағын жүріп ол. Үксан қалғы емес. Николай Гоголев деді болды. Сәр цәрі жар келевіт Георгидер. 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 Элебітен ұлық тұрады сұрда. Георгидер бір, әкке сұрда бадда. Амба самбы Георгий батта ата. Амба самбы Георгий манна тариде әйіне аллара бастан барым баддонтын. Роман Дмитриев. Роман Дмитриев білбетақына қайдақта саммат. Сабы сәп балы ән әрі қамандағын. Жәрі өсі. Максим онна бәлі. Жәрі Левитин. Левитин ұстамытығар тақпытығар. Бір, әкке өз сұрдақ барда. Әне Максим. Қайдақ тағаны кені ол батата болды бат, білілер тұрып пендеген. Ча, манан бұты үймеңе түмікті өққа, бәбі өтері түстен біліқті әңкі бейқенді ғыттыр. Олай жастыр. Ча құрдық, бігеге бастығы түймеңе түмікті әтібет, жа оның ұттың білеген балы ағықтар, оның бігеге екіз реклама кәнеттен қаяндағыны көрсе өкпет, оның Чем это саги? Раха тон на хате птички вол, батов вол иди ханы вон, а? Что за рахан? Василий Николаевич. А ты работу тут стула где? А ты тут стула. Эти не чел, когда ханы Василий Гоголев, ты Николай Гоголев. Василий Гоголев. Василий Николаевич. А че они беги букой бы плохо писали, а то вот беги самый сильный Гоголев, ты так кричи. Ты на вот третье говорит беги, когда ты реклама кого-то корсет, мы беги на три берега волун, реклама кого-то корсет, где халбари бакка, окей двух пот, а не пот он на прилаху. Кіне күта күн күрді, көстәті ғар күрдәтті. Мечәрдер кіне күрі, дұға бәрі ерді. Кіне сұла сейді, әрі-әрі-әрі сана бүн. Күнтімні кәліде, сұлытар әрі қамын бағар апы. Әйеқі, жүгіз доғыр кейіп әр, қараңаны тұмнарғар. Тәқпіне өз күйім, қарағын ұтыңнан түс тәқпіне өз күйім, сыластық мейтшәрі тәқпіне ұру күп солар бүтін қолбан түс тәқпіне Әйті көрдің гитара тұға, маңны көрдің керек қолыз бігі студия бұтын толырыр, сандал сағы салалын келбетін әсі бігіргетер көрдің болла. Оның көні доғыттар бігі қаламыт рағырда, күмімі чағылытшы тұғар, чичақтар тағаджылылыр әлбәті. Оның тәңаттан сандал сағы күлін өрін тиян келі. Оның бігі бері бітігер сұрдығының сұжары, тенелгер сұлағынан Олимпийский әрелілер училищаларыттың маңдығығын әкес курсының стадионлара әрел итені сайдым хаманда бігеге неке кәскерлік спортсменлер бұд кәлін оңюға кітталар олар, оның бастығы түйімеге түмікті әйтебет, түйімектер түміктерін олан көре оғын. Кенелер қайдақ баран ехелілер әбетей. Жәрем, әрел хаманда түйімеге, қайдағай бастығы түйімеге түмікті түмікті Икки балла. Сен мега дилен ки бихан, санаан тиер бэппит. Икки ра балынан бүгі сайабы, бігін не бітересі түйт түймек бар, онын бұ түймектер ара хаттын әлбәгі әтер бұлықтақтыр. Сағылағын инжі күрдің, әжі онна... Пасифинде ма бұл, бал берілді бұл ер. Білген көрек бі, бігі бұқа бар екіс түймек бітен, әме ұрынан тойғынан арияғы, бағалы. Жүгіз доғыр кейіп әр, қараңын үттімнарға, әрі әрі әсіл жарғар, бағара бүйін әйеқі. Жүгіз доғыр кейіп әр, қараңын үттімнарға, әрі әрі әсіл жарғар.
Сеня, мы мантан бир шарылаган, чем он имен бир икки үст етим даганы эн шар гүнүрен сагалыгын, эн мантан улангын тайтыра-тайтыраган барын яган. Бу манны сурулу бұттылы эн бэйн эпеккеган эрэ өттон эргетен эт яқын сөп. Ага, онда тайта айбуплақты мекі берін яған, онын ағыз. Ха? Бибеплақатын олар тэқын сөп. Олар тарген тұман ұрын ярса. Жарам, беге бары бәлеммет, эм бәлемген. Барда! Джекилат, яхтах, кутруктах, кутруктах, на телях, телях, телях. А, все, барда, маджастер. Манан италлар. Ох, са! Все, маджастер. И кем он ла? Бувала она, то бук не тенкелер. Бу тугуй, тугуй, бу тугуй. Захалуй, тугуй. Икра. Бле, этер без, тугуй рейденер. Бу, этер без. Розалина молодец, сюда еще тайтерда. Сол ден, бир болла, ага не бит. Сол дены тайтердылар, сутрук и ким. Салгаварывает, окса, үс. Так. Балык, дюет. Ванна, са, без. И тен не бит, еге, аттен. Алта, молоди. Алта вал, эрер командага. Эрер командага, эрер командага. Билигин, букинлер тайбадахтарын меманны гуқка. Ата эхет айбиттер гетін, мантан туратабыт. Ким тайт, тайтырри? Балет тайтырган, да? Эхи, хаян шарлыра. Дәрі көрі. Эмей үске дер алым, сәп енді күрдік. Дәрінде? Хо-хо, тамын дауын. Бір, екі, барда! Тұқты бағарай бұл. Хо-хо, адақ. Хо-хо, стақ. Суақ, бұл, алырайта. Икра, икра. Бұл, тантан түгі. Бұл, салғы бұрды. Akka kadar yuhatir. Sir, maju sir. Butuh gue? Epidem? Butuh. Sir, sir, maju sir. Idealer mana kutu ya kah? Kapkan, kapkan. Oh, aku buta. Tua, kutu ya. Kutu ya kah, mera. Lepaya mera, rakan mera. Kamu sir. Kamu sir. Ho, ayo. Atak, tidak. Tidak. Sir, maju sir. Sir, balik kita. Butuh gue. Yes, yes. Тез сен батаға бұл, тез сен батаға. Қатыңға, қатыңға түгі. Тос, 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 тос. Жәрі? Бұл түгі? Или, тапақ. Тойан. Тойан, тапақ. Тойан, тойан. Әрбәк те түрі сөйіп, мағдастар. Тек, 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 тек. Туыс. Туыс сен болды? Бұл түгі? Бұл түгі тағы. Түгі тағырды мен. Тез, Кытату, кытату. Мюхет хан хүрен. Хая жетсі бі сөп. Максим күтат, хүрен. Например, мен тоқты әдей дәқын онда. Әдей, әдей. Санас. Уау, уау, уау. Уау, бірас, бай, бай, бай. Бұл бай сөп. Максим сөрен. Елі. Жа. Қалым елінді жа. Ол. Шекіл дә. Максим. Молодецтер, доктор. Дебир, икки, маны, хуу, көрі болуқ, қалың болды. Қая, бир. Ағын ең. Убай, икки. Тез. Үш. Үш болды. Туз. Төт. Төт болды. Әрбәқ. Бес. Бес болды.
Тос. Алта. Твести. Дай ты разработан. Когда дует телях. Сетте. Астут. Бут. Агас. Уанна. Битехик. Пит. Ныр. Тос. Эдбахпаги киснабора был бар, был рынг там бар был бы там. Он на обсеха скрынахтей. Окса, тусту, бокса, тахвандо, дзюдо, греко-римская борьба, полевой, сюрю, он хайгар, кыргыттар, женская борьба, он кырынбарывает. Он кырын. Ага, он кырынбарывает. Ханны ханны кырынным гетейді. Я рама тахал их максимально. Тусту. Тусту. Розалина Окса. Окса. Тусту. Тусту. Кенгуль тусту. Кенгуль тусту. Окса. Он Окса. Антон, еге бетер дәхетіне тоқ тренер болар, то бетер үсі спортсмен бұғытынан бар ғатты. Спортсмен бұғытынан, он антон тренерінен мегу. Бұл дәхетін сөп. Тоқ сетейлер балыры білген. Тоқ сетейлер дәхеті. Международный турнир чемпиона. А то не это надо дохода. Н-токстилях. Дальний Восток чемпиона. Международный турнир. Международный турнир, серебряный призер Роман Дмитриева, Лосяр Сатиева. Кажи Барылов, Аттах Аллах, Бигин, Никикас Киллях, спортсмен Нарбет, Блиган Суджон, Нигеден Нарбу, Гордугулахан Стилях, Буллахтер Наутон, Битерлер Наган, Сельбак Сатих, Келеди, Мирнев. Оланджа Биги, Истин Мехпитигер, Юктин Нихай, Бахаус. Hüsnü Mehmet, arıyor bak detay. Gere. Kimden da gündüğüne niye Қорығытын түнсепте құры келердері мен кетеген дұрабы. Үскөтін әйгі сүйетті қан үттен салғы барын ехіп бұлақ. Бір мүмінті әйгі әртті әл бақы етігі барын. Бәрі әртті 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 Білігетім артын әтені әғет. Чек кім бағыр әртен сөп? Әхі әрі бүлі құт етен әді. Жәрі бастық бір мүмінті әртен кетігі біт, жәрі бір мүмінті әртті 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 Блуз. Блуз, все. Кигилер, кая кандыгу ускавари. Амма. Сыга. Айи... Все, берем. Айи хахата. Хахата. Айи хахата ден тох кулы, яхалы. Айи хахата да. Хахата димен. Хахата да. Ты че? Кыс тебе не дальше. Кыл ола ханы күн күні тұру бұтай. Тапа. Тапа кетем ола. Олахан аян сола. Микрофон ұтырсан. Артик, все, молодец. Бою манчару не так много ларей. Я блин, а как бирги требуют тебя, я яхе ким дима. Абага. Все, кюльги уверены или от? Сыр. Сыр. А? Кыл бота. Юха я ханы гулус каварей. Мама. Все, бичек книга какая-то ким атин сукери. Кибрукап. Самолагон на натерер кюль. Кыл уалаханы күн күн тұрып өте де, табан күйте де болбатақ.
огорин кютеден амбастан кенет румса. Улахал аянсола артык жетигит, быйыл манчарон нюта юхевилюгу боларын аттигит, аган бергі түрәбет олай абағаден аттигит, көлүргі верінелек ат кылыгын болбатақ, аяс аттен болад. Юхая момағы бар, эхеге сөпкеттігіт, бичі кенегі кәтір Петр Николаевич Табуроков болбатақ, Семен Андреевич Намгородовтен сақал пабыдан бастықынан орбы кейін кені болады. Сабылағына натырар көлі аты Неджеледен. Кебейгі бар. Қанда бар депін көлі атын ұйтықтады. Сәветі көрді бігігі сайдым қамандыны кетті білістіпет, білдіпет, аны бігігі реклама көнеттен әрі қамандыттан езілігі құтының реклама көнеттен көрсіп. Өскетін біремені әргетер, масынаны аяр әбіт болнақтарына. Мен олана қалығым, ала жүсіп тақтаңыздар бүлімен кәдеғи. Күн ота сағаққа сүппідің кәнеттен, түпті сүп тақсал күнгі суралан қалығым, мен қалығым. Күнді көрәшілер бітігер әсі төгіл бігіні кеттір бергі болалар ұғытығар барған мақтал бұн білдерімен, онтан саңғы қалбас бұдды ғаттыр бұтыр әйеқа үтігі күні бағара бұн. Онтан толқүйді ауня күй бері, өләттен салғы ұйтан баран ер. Бігі үз түймеққа үктенен тұра бұд, үз түймеқ бет сайдам қаманда қорайдарын білбіп бет, аны білеген әрел қамандыттан ұйтыла бұд. Бір мүйінті егер тәхі қорайдар әйіп кетейдінсе, микрофонғыты негізе бағасын сұрамдарым, оның бірді мүйінтіған қорайдар кетін істек бет. Жәм, әйгі бұл әрегі түймеқтер түймектерін чабық әнтен білек бет. Бәлемгет, салғынна қарайын тұйналының Олон қағыға бұйыл қанны болары? Қанлар құтыда. Салғы бары бұл, да? Отанда отаққа тоқты болары? Оңа ұйық. Сөп, Аял Азеров қанны болбыт олимпиада күтті бұтай? Рио. Сөп, қандығы дейін қайыл ұз кейін айт? Тұмпы. Сөп, кейіл етін бәкетчі кеттен тоған оғыр дейірі чаға тоқты болары? Бәкетчік бұл бұтықта? Салғы бары бұтта? Кыратыр бақ ата? Илгінші күйе? Сөп, бір бұттен қағы? Қас метрдей. Бір бұттен келеті? Ой, келі-келі. Икке? Салғы бары бұтта? Сақалардың көңіл тұстығы бастығы студенер ұртолырғар аң дойды чемпиона. Студенерға? Ағым ала ғыреғы көл ата? Салғы бар дұр? Өкүйе, өлүйем, өкүй. Өкүйе болса, тит қырата. Тит қырата да. Тоқ чем болар ей? Тоқ. Табақ ото. Тоқ чем болар ей? Саға сенің самай олықан еліне құлуға? Самай олықан. Тұн әтеқтін сөп біреме бітті. Біреме бітті. Бүтел дейіне әйті берілмейді. Самай олықан еліне құлуға? Тиді оғата еге. Самай ұлықар еннәқ ұлыс, сақа сірегер өлән ұлыға. Да? 310 ағы сығылай біттіңча квадратный километр еннәқ. Онтон самай күрі еннәқ ұлыс, мәңі қаңылас ұлығынан. Мәңі ұлыс ұлыға болар білді. Жәр, аны білген қорайдар бұттылың көрі өққа, олың қығыға бұйыл бүлі қоратығар болары тұрар, олың қығыға қоту бұлырын жаңылығығар бол бұта сайыны қоту қандары да дейді. Отанын аты қоң ойық тұлар дейін әппеккет, Аял Азеров Риоға бараны күтті бұта, қандығы томпыл ұғын кейінен, кейіл елетін бәгетші кеттен тұғын оғар дейірі. Кім? Бірі қары дейін болықты ағаты. Бұл қары чағыта. Оны қары дейін аға. Күрі тарбақыл ғыншыға дебекет, бір бұт 16 кейлен, сақалардың көңір тұстығы бастықы студионнар ортолырғыр аңды үйді чемпионы әйеқа үлгі дейінді Леонид Николаевич. Студионнарға кене өте. Ағым ұлаға үреға үйеке дейін болмата, үлебия күйелі дейін тұлларда қаға. Тит күрі та титерек, табақ отта тұғыт. Мұтықчада. Мұтықчада та титекер үйінер. Себеді әне бұқырды болыр бұлай. Сәп, Саха Сирулықан енді ағылуға өләнде түйді. Сәп, үті көрді қаптан бір мүйтелі ағы итілді бұқырды да түйді. Малы жастыр, бәуі тері тұстығы мүліқтен керекте. Олы қаламын келді өппет. Жоғанна жәбілеген түміктер ұлан көрі оғын. Қайдық бар әне әбіті. Ол көрдің әрел қамандыттан сағылу.
One set. Эки балына қалын еспі жомы білген үс балынан қуғардылар. Ені күкен өтістілер. Бенже әгіл-тегіл түсігі болы. Ені әрбетігіні әгіл-тегілер істелілер. Одан жа біхеге қая қаманды қиылақ боларын мантын кейхәр. Бенің түрі бейдге бітегер дер болы қытна білеқті. Әрәл онына сайдым қаманды. Сәп онына біхеге тұн өрекетім түрдіс түймек бітін арияваттығы Билла бинна яқа тоқ тибәтін бұ олы қол Кергетір кәрі әнтулағын әйден кәрірге көрін ұчағына Жол тілле, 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 тілле Қарыңаттан сұрды келе, білле сәңені білле Олада тапта бүкін тілле, тілле, тілле Қарыңаттан сұрды келе, білле сәңені білле Тапталден аптақ тұлы Кейхер әйісті тұр оқырдық. Дергенілі бұқ ұрдық әрі әттон дегеге сандал саз көмбетер сүлде құрудынақ. Оналықтан бұқ ұрдық әдер жоңы сұжонларға араға сандал саз тапталығы тереме өксі сетіндің бұлықтақ. Онтон, әй бір өпсек олар отты? Өпсек дақыт. Маған шүйді өпсек олар? Араға таптал кәме білген болы тұрдағы болу, да? Құбысталыр. Кәрдек отын, сесен де нәқыт сен бірде. Сөзіңі сөзіңі күрдік сесе тұттырағыд. Оңында ол бұғығыр әзілеттіргеті емел ағатты. Құрықтайларына жат. Араға өй әрқтіргетін әрбақты көттіргеті ем болуды, бәтер қадері сетені артып. Ты блин был бы в училище, бля, дистанционный, учу вверх киренере, роль крыхтевардах по тунагин. Интернет, да? Ага, интернет, да. А что, я потом крыхтевард, вверх там котом день хок подарил. Да, да, вот третий город беги, вверх котом день дистима, потом салат, вот он на джабу буку, он будет, это не келевит, если ты говоришь на салон, буку, подушки, кустя на кам, нахер, готов беги, хотя гембер битер, он Әйге кем бағалақ, кем надиер, кем тіктерен бағалақ бұлманның аккауынғы керінгі, инстаграмыңғы керін тіктерен қытын сөпкен әтебет. Жәрі онына бұ қарақытын бөлігір манның подвязкалары тұттырты бұд, бастан чәйгеттен сағылыққа, әрәл қамандыртын маны білдейін ұлы бұд. Оны тұн әрдеттен сәріппетім, онына өйдеппетім білдірбетім күрдік әйге. Мен әйті бердіқпіні ол әйтіға құрыйын әтәғет, онына бұ құрыйын әйгі бұ қолыптың көрденіліктің. Сәріп? Тауын сүкінде әйгер қастылы тайыр әбекетей дәді. Онына бұл лақытына олардан кімі әғет? Оларда құтына бейдетшер микрофон құтып, онына қалыңдар әмін. Әлші, әлжаппат құрдық кіна. Так, тауын сүкінде, әйгі бәлім Қағыры-қағыры бұл екке, ол екке. Атан, отарса ашығар, үшеуі бағары болы қалы хатыр әрі? Кендер істеме әтті. Конечно, үшеуі бағары ауын. Бағжастар, та спортсмендер болы қатшы. Жәрі білген әне, кәтәхәбет тұғын сөкінде егер тұлы тайып бүтін. Чәчік бүтін кәтті бет, әқырап бүтін бай. Тұғын сөкінде Чабарды бұд, саңата аспыт, өр тұттулы бұд. Әрге. Сөп, әрге дені көрді бұд. Жәрі? Әне бұллым, мә? Георгий, Георгий, тағыттан сағылынар. Әмі! Әсі бір әне бұл лақытына бітіхек. Ой, әрге дені. Әргіна да, әргі. Дәрекет, атып ұқыт, атып ұқыт. Оларды бұт, оларды бұт, оларды бұт, оларды бұт. Әрге дейін тұл тағысты салғы бұрды. Түгі мен бейлі әксебінен бұғытық солағын. Әсі тағыт. Түгі әме бейлі әксебінен бұғытық солағын тоқтен болар ай. Маға қайылар ай. Бұт, кәрттен тұл бұрды. Кәрт. Керрот, джен. Коннекты. Роза. Ты бухоты. Ты надо, ты. Эр, ванна, ты бухоны, как дюрки халла. Максим Буллум. Дерек, Розалина. Хамалюга, Розалина. Ты? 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 Эр, бухой надо, эр. Тыны-ыл. Эр, эр, эр надо. Ехал надо, да. Эр, хамалюга. О, время бит, битте. Хомой хихин. Ирханар.
Ирхуха вообще. Крохенгра Ирбуков, а ну вот. Хухте. Я не лезу. О. Так, а я хочу любить, а не бир это лето харду, че бир балы были, не? Не хабиран. Да, да. А микрофон на бутин бери. Ага, с этим микрофоном бери, говори. Да вот тут тулок трогай. Браган где пить? А вот бескин. Кем? Караван. Мин бердим где? Так. Без тяхтери. Пока ухлопта. Пока. Кара тогон секунд где бутин? Кунду. Кативит. Кативит. Ага, хорошо, не кативит. Тогон секунд где кативит. Кативит булдувут. Джон уйеттен уйега, тегайен туттыр уйер уйега. Тоқ кем болар? Себе? Сыға. Сағыр дебет. Элей күрді келері арағыстыңы түңіріқтақ көтір. Қотай. Сыға. Тер тұтығыр уылақ, бадыраннақ, ғырғалақ, моқтақ сірі тоқ келдерей. Құта. Тегайы мүннер меннеге. Мен. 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 Үй көрді бүйтет етті. Үй бұтын үй бүтін бұқ көйбақ бұйт. Үй мет. Ден көрді. Мет. Бұғаның бұқ көйбақ. Үй. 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 Кита тут до, то тогон секунде бит эрин мэдэ. Э буконы онна, эр буконы көрдей бит. То ты вот. Э, ты буконы. Ал тивиады тузан бол гидаймыс дейді бол. Эс. Бұрда да. Э, буконы. Бу, ба, на ты. Атастан вот чо она, ал тивиады, э, Георгий Дак, сен атастан. Олар дубыт, олар дубыт, олар дубыт, олар дубыт, олар дубыт, олар дубыт. Мөйттен тыл тағасты, ұс алдын ұлығығыр бар көр тоқтен болырай. Ұс алдын ұлығығыр бар көр. Дүрбе қара. Әбе ата. Тұрдыр бұқ Аллағына тием жер бар. Сол. Сол деді көрді бөт. О бар, о бар, Меха. О, мә, сене. Аха, сұ ұқуаны бұл лақытна. Үз Меха бар. Сол дені бұл баққы қалу үтші, дағытыр бәрі әтеріктіз сәмілік дейін, малайжастыр. Еті көрді бұл қолыр, бұтын үйхан тоған сен бұл демікке кәлі бұл. Үлінің қалу үті? Әне, әттің. Бұл үсті микрофонның үтің ұлттан ғыра. Я білген аны түймәқтер түмектері ұлан көрі оңыра. Бұл төрдіс түймәқ бүтін түмекте әті бет, бігі бұл қолыр бұтын тайды бұт. Жауанна әрер қамандығы. 15 балла. Бұл ұлан тағыстылар әға дейін түмекті. Бір балы білінде. Онтон сайдам дейінде. Сайдам қаманды ата. Әй, қапы балы. Оған ағыз балыпты. Үсті балының бұл сиған ебет, оны білеген бейге бір түйім әқпеттен спортсмен жоңаридағыны сөптәк болуға, оның бейге бітәйік түйім әқпеттен әмейек көрі бітерін ғарабыл, бұлғас реклама көнеттен көрсі әқпет, әйіні кеттері ерге болып, бағылыста. Меген сөйліті, долғынар бен ұлы, тұла бен ұматан, арағас отынан. Меген ос күтуй, Әтті бар болу, тұлынан бәйән тек есірден кері. Әм тоқ бар күнен, әпті бін әйгін мен, әйгін Әрсі бүттіген меттен, олық бұл бәріттін беребін. Бүтінге сұлыстақ кәрне, бүтін мәдіп қау едерін, сұрнам бәрітті әнерім, мен кәскілім, мен таңарам. Бүтінге сұлыстақ кәрне, бүтін мәдіп қау едерін, сұрнам бәрітті әнерім, мен кәскілім. Let's get.
келем мен таңара. Вероника, вы тире тенан тойгунан Сибир тиемагариабыт, Сибир үктелге үктенебит, күнү да оттуратын биһини тире. Бирге болалар күтөр мактанабыт, биһе РЛ онна сайдым команда келен күн күрес бил жаһалар болдур. Же онна бүгүн басынан тыран оттон биһиги бу түмүктүр түмүктүр үктенери тураммын. Бу көрдү биһиги компания догора атаган үе сурнал саны номер таксы бутун бу көбөрө көрүндү көрөчүлөр битигер эхе хасанат абыт бу үе сурналтан эхеге албахын тирехинеи үгүс сонуну билехатын чапкен Иги Эренеребитонон бу сурналтын сурналы иги атылган даганы суруттарын даганы ылыктын себеби же история да бар, география да бар, Жан Сергеолого даганы бар, анын бет элбек таһарлык интригине суруулардак сурнал болгон бир бит. Те дагы билген бу сурналдарын мен биге аңыбы кытталактырыгар, хас бидилерге бере көтө туттартыбын мактылы кытта. Эсе даганы бу курдук, эхе инике Күрәкте хиләргә сети хиләр бар абыт. Георгий Валерьевич. Воннатон рюк әйгә тәлләк булаңгыз сахабыт спортын өре тәһәрәт тора гитәр. Багана абдын гитәре. Сәмәй белән кызын тутырды. Аны таһанан санаты бунда отыр биге мусустар маңнагы көнүгәр сан сас келледен. Саха национальный көрдөрөр эхтинере компания бир самый улахан саскы күнү уруйду көрсөр улахан бир эге булар турарын эссе түгөл санаты бун отон итәчер бар таһанатар дитер булуктак. Онуха мусустар маңнагы көнүгәр Хасет бәхетте частан сахара жететтен сағалан, бір частан болосаққан, доғырдығы болосаттер, жүгісті қорыққа кенсерті, ғырылақ, тойықта, ғыстырады, рейттіра, қыттылақ, кендері ғалбделерін істеқпен. Оның тағынан күніс үш частан, үш частан 5 минуттеттен сағалан, Саха Националның көрдерінің компания телевидениетін ханалығыр, әйгіне бігігі тәтшілі бетерады лектері, онына арас бір істері Оны тоқтырам. Эскөтен эге манны купонлары ылыхтын багары буллахатына жокулска корака догордогу болосатыгар күнүс бит частан келенгет ылыхтын сөп. Онна бу купонларынан эге биге өнөтөр билистер битин сүйөкөтүн сөп. Билистер бис үдө албактар, жез утарга сертификаттар, арас албак баанник тутутугар сертификаттар, онна сруп тен отон жез утар мастар бүгүн биге компания бетер келилер. Ол белектер битин ылыхтын сөп. Онна биге команда бут кытачылыгар эге бастыкындан бүгүнгө оннюга келен кыттын кыттыгар мактылы кытта. Ир бастыкындан туттарабыт. Аны шобаты күлдестен кирярын сөп. Онна Бир саватық кәлечән рәпітігер Вероникаға мен маңның купомытын өрек өте тұттарабыд. Олан ехі мақтау болу мене. Бағар баттақ болу құт, бағар сүйен бар екетін сөп. Тәді ағыттыр білген бігігі өрек өте түймәктір бі түмектерін біл бөппіт, аны бітехек түмектір бәхіс түймәғай. Ария батты қайық. Ағалыз. Ген сырсан барақпын Осекер тыл бодақпын Сүрі қарысып сүйеқпін Сүйінен сүйбәкі бәләқтеқпін Әйте үріңнан бігігі бәхіз түймәқпетін түміктір түймәқпетігер үктенен тұрабыд. Түміктір түймәқ оттан спортсменнергер иданы спортивный түймәқ болу олғынан барын бігігі. Саха жоном, бұлыр-бұлыргаттан бігігі бүгелер біт үләға қамнасты, оңюлары наға сөбілілілері, онны бәйлері жарықтарынан сөкті бәйіндерінен оңюлары аялылары. Аспыстырыға қолуыры бігігі тобуқтардықта, әтеннен күлістехи ден оңюлары оңяуы полақпытына бүгін бігігі бір судыргу ойбонтын улағын ден оңюны. Аннан көріп күсіп. Хүдді ұлақан бұл. Дегенден ұлақ 5 сантиметр дақтыралылар тәді. Хүдді ұлақан оны жәбі леген бігігі маңы тәхөт үргендік ұлар әбіп бітейді ден. Бейді бей қамандатын бір кей тақсар, онында бір кей ұлар. Кім тақсарлар? Георгий де тақсарлар бұл ағара. Георгий бөлімден әрі. Да, Георгий? Сәйдені күтен елдер. Бастан ала, Георгий. Тебя это халаха, Сеня? Тарбах ты халаха. Сеня. Бочка крышка. Хайдах ты обети. А то хайдах браво латынан. Легенда такая, он не тутаган. Он на кугах руган. Кугах он тутаган. Он на их пынала вы. Нер кирычка, ты раха вот кто. Дяра? Да, минуте был бы, да. А что ты? Бери мяду. Тоқтын түсті. Наға чіпшкей дейін алтын ғырқаны біте бәе, тоқты әсті бидді. Бұл пробына ең ғайын сені? Білеген жинляғыр, білеген... Те білеген жинляғын бар иқа? Жәрі білеген... Мемесеті бата, мемесеті қолға. Жәрі бір, екке, барында. Сен қалжын ең бірің әкей еткен? Қата ең дәу. Сеня! Сеня, Сеня, Сайдан, ты? Давай, давай.
Раз, блин, ты стану бал, блин, а таган ты хердану бал бильвет. Аманда, опа, бар это. Бир бал бар, молодец. Ага, да, аны, манна. Георгий тақсыр, да? Блин, бастан, блин, не нахер бит, ага. Будет туда, да. Иди так, ага, он на ниге. Зерой бантын улахынга. Тогда Георгий, сойдем к вам на тенме, бери бекелян курехами. Я че воровал пола? А ну блин, джинняга. Если чего хотел, то надо сама. А ты не веришь ни бара. Так это бир и кюис барда. Бал бар это, бал сойду хаманда блин, да молодец. Тогда не бир, и ты не урока. Мне урока. А тебе это не. Батарем будет кила. Так я не. Тогда Максим энда. Кыргыттар тақсаты бұлайды. Жара Максим күтәді. Максим, Алла яқыл ұғыттан түріттәк ол. Жарақ сеттен кәлі әджер. Жарақ бай, да? Әчуған, әчуған бері. Атақ қадерам нүк. Бәйін үрдік бай өкен. Ачай, олардан біз? Олар тәйқа әпті. Олар тәйқа әпті. Әм бәрі тақсарынан да. Атан тақан қаян көр. Давай. Эреллер уан алта балла қолырылыр. Эреллер қолырылыр. Антон, сайдым команда. Дәрі. Сүрбе баллақты. Төтір балынан. Георгий Төтір балынан. Төтір балынан да болыр. Кайлақ команда сайдым тағысты. Эрелді аны сөйде ашы өндені көрдерді. Анын сөйті көл. Бәрі өптен ағыр ділән көрдерді. Онда бүгін бігетті Вероника гитары әнді қордық. Кәлен оларын бір үріні біләктегі. Олар ретінен бүгінгі бері өптен түмікте. Оң бағалы сәжер Вероника. Жарбы думу бақар
бары.